ucifa ukuvala ningavumeli abahlali bavote izonceda entweni loo nto mntaka bakho? Hayi khawundincede ndikuve. Indlela uyibeka ngayo ewe ndayiva yona, but ke ngoku singabahlali sithi singabangahlali abasithi asizungena phaa kwesasikolo. Akho mntu oyi-Police Forum ovale phaa osisipeshali. Singabahlali sisonke ba asizuvota until uMr Zama amemela abe lapha. Sawuvota emva kwe-5 la sixelela yona uba uzaba lapha. Ubuthe lo mhlaba kwakungutata wakho lo kwakufumene afumene le mali. Wasweleka engayifumananga, nawe unexhala uba ungasweleka ungayifumananga le mali. Ewe, kuba siyafa siyaphela nyhani kangangento yobana mna phaya ekhaya ngoku kwayi-sister zam ziswelekile sishiyeke sibabini qha. Xa kubhubhe thina ngoku izawufunyanwa ngubani le mali? Uvotile? Ndivotile mabhuti. Kuhambeke kanjani? Hayi, ndivotile kuhambeke kakuhle, khange kubekho ngxaki. Qha ikhona ingxaki esinayo, sinazo izikhalazo sinazo. Siyakhalaza kakhulu. Urhulumente athi uba simvotele aeze ngokwakhe apha egrawundini, aze azolungisa iimeko ezikhoyo apha egrawundini, ngoba into eyenzekayo apha ezantsi. I-settlement amount yawe 249 million ezawubhatalwa ngokwale mizi yayisusiwe. Sizile ke apha sizocacisa loo nto nento okokuba sizawuza nini ukuzothatha ii-documents zabantu ukuze bakwazi uba babhataleke. Yeza iofisi ufinance ezonicacisela into yokuba inkqubo yokubhatalwa izawuhamba njani. Sathi ke kuba ezilali zintathu, xa sibhatala asibhatali ngexesha elinye, sibhatala ngokwelisti ngekwabantu abasubmithe ii-documents zabo. Sibhatale ke ngoku imali ibhatalwe ku-ABSA, u-ABSA atransfere eakhawuntini yomntu kwi-bank account yakhe. Abahlali belali yaseLower Zingcuka apha eKeiskamawuka eMpuma Koloni bavuke ekuseni beqhankqalaza, bevala indlela ngamatye nangemililo besithi abazuvota. Eyona nto iphambili ke kunganeliseki kwabo ngobhatalo le mali yomhlaba. Bathi abakayifumani imali ekudala beyilindile kusukela iminyaka engama-28. Bathi ke bazawuvota xa bexelela uba bazayifumana nini le mali okanye xa besebeyifumene le mali.